tout bas. Défaire le chignon dans la cambrure et la bascule des mots dans le vœu de ne pas emmêler sous les épigrammes du soleil. Lui dit « Et lisse l'air de ta peau, hiéroglyphe tes lèvres où je m'attarde, ce qu'elle a perdu dans la voix, jusqu'à la couleur de ses cheveux et le deuil de ses vêtements. Mon visage, vague après vague, je vous lis, vous déchiffre, l'argot de vos amours, roses, ronces, rocs, et faïence des lectures, et les fleurs ont augmenté leur corolle. Entre couleur et noir et blanc, la mémoire est chambre dans ses graphies informes. Mon autobiographie est faite de muscles et d'affects. Écriture sans hermétisme, sans engagement, l'encore plus fleurie en amont du bruit. Aux syllabes volatiles des ornements d'effets du corsage, tourner les pages, caresser le cuir du langage, et les voyelles de jouir font teinter ta gorge. L'écriture m'a botanique, mes renouées des ruisseaux, mes poivres d'eau, les acryliques du verbe bondissent mes graves et mes aigus, feulement des flux et replient mes panthères de pierre. Les voci grigie, non pas vie de liesse, alors aldata voce, se répète, se blesse. L'éclat au pré fleuri de la robe, au beau vert de la nudité, au pétale de la langue dans un son prolongé. En permanence, dans l'air, par terre, à contre-jour, les mots au pas vif, escapade, escarpement, œil et terre, corde harmonique, sauter en hauteur. Parce que tant de beauté, qui dorment en arrière de soi, parce que toute espérance se trouve dans une poignée de terre, s'accroche à l'arçon de la selle. À travers champs, dans la variation des herbes, poésie parmi les lampes et les plantes. Socle sans rythme, l'éloquence à genoux, sous la plante des pieds la paupière, cuisse, flexus, glissent les phonèmes, percussion de l'œil. Entendez de mon corps le son du cuivre et son aubade de terre brune, de mon corps un bois sacré. La vie et la chair sont controverses, pulsatrices, géométriques, elliptiques, sans ailes et sans voyelles. L'œil et le vide en tête-à-tête, me vertige, me palpite. L'abîme est sans virgule, chaise vide. Louvoiement des verticales en orgasme, louve de mon poule cou ployé, de mon corps un bois sacré que nul n'oublie. Lors de la fable, quand elle me raconte les abeilles dans leurs ruches, la clairière habitée de blondeurs sauvages, le bourdonnement de l'azur, l'empourprement des tomates, le tintement d'un anneau à la cheville, les longs cheveux sous le chapeau de paille que la lumière de midi magnifie. Radieuse est la fable qui nous raconte la folle sensualité du silence, à ne plus rien entendre du monde tel qu'il est. Fable dans le seul souci de revenir à la demeure de l'amour. Écrire, marcher, courir toujours plus vite, comme dans l'or du jour, le cheval qui m'emporte, le frisson du regard, les yeux à fleur de tête, les cornes noires des sabots, puis le manque d'air en la saison intense, la moiteur du souffle, le monde dans sa torpeur et qui fait que j'écris, je marche, je cours toujours plus vite, vous aime, vous, qui êtes toujours à la recherche de l'ondée, le rajeunissement contre le dépérissement, le contentement contre la consternation, l'apaisement contre l'épuisement, dans l'or de mon excitation à vous aimer. Un battement fluide, un ondoiement tel que vous le désirez, une engageante sollicitude, vous aussi. Aimez-moi encore de tout cela, du fait qu'enfant,
On ne m'avait pas dit que j'allais partir un jour, moi aussi, mes yeux aussi éphémères que mes pieds. Envie de vous embrasser, de vous rire, vous être souveraine parmi les abeilles, les tomates, les blondeurs sauvages. Envie de votre feu, votre admiration, vous offrir le secret de mon engouement. À en oublier presque le monde tel qu'il est. Presque envie de vous implorer de toujours m'aimer, même avec tout ce corruptible ou cette impermanence en soi, je veux dire, avec l'éphémère de nos regards et de ce que nous regardons, des voix qui se sont tues et que nous entendons encore, des visages que nous avons aimés au point de les haïr, de toujours m'aimer, même à en aimer presque le monde tel qu'il est. Ta voix, en eau peu profonde, s'amante des marées, et ces graines qui germent à la lumière. Ta voix à fleur d'eau qui m'appelle, me boire, me susurrer, me festoyer, mouvementer ma longue silhouette herbacée, poussée par les vents et leurs risées amères. Quelques égratignures à mes couleurs, et sur mes murs de lierre et de pierre volettent mes cursives de papillons. À nouveau le chant de l'oiseau que les feuillages épient, la géomancie de leur chute, l'arborescence de leurs figures sur le sol. Et pour toi et moi, le prodige de ce que nous sommes, capables d'édifier pour nous conduire aux cimes et aux racines de notre provenance. Décrypter les initiales de notre amour, décrypter les ombres des sommets et des fossés et le grésillement du soleil dans les arbres. Si nos rêves et nos pensées ne penchent plus du côté du soleil, s'il n'y a plus rien à espérer de soi et de l'autre que nos assortiments de plantes invasives. Des chuchotis d'insectes, le papier que tu froisses, le craquellement de tes lèvres, ce que tu cherches à écrire alors que tu ne sais encore rien du froid et de ses crimes. Un bruit d'abeilles, la mer et l'aube, écrire pour tout ce qui est terre et fragile. Ainsi, nos feuilles rugissantes, dans les poussières sonores des cités ou dans les arbres qui nous enseignent les branches et leurs coups d'archer, et mes souvenirs blancs comme du jasmin. Parfois massif et le bleu de la mer. J'écris avec l'encre de la lisière, avec le réel ancré dans la pierre, avec l'immédiateté de l'air, l'imminence de l'instant, la contiguïté du noir et du blanc. J'écris à l'orée de ce qui ne me tient plus en lisière et de ce que je maintiens dans la plus étroite servitude. Le bleu massif de l'enfance dans la lumière de la colline, ma verte contemplation. Ah, ok. Encore deux autres. Niente syllabetesse. Merci. Pas de syllabes tendues. Au cheval fougueux, je lui jette ma quiétude en pâture. Ce qu'on vit n'est jamais à la hauteur de ce que l'on écrit. Mais il nous reste encore la soif, les fruits des sentiers, les lèvres, de ne pas se priver de fraîcheur, l'eau et le miel. Au cheval immobile, je souffre l'aporie et l'impasse qui nous piétine, souffle entre ses oreilles ma flagrante solitude. Mais que peut-il entendre ? Au cœur de la clairière, les syllabes de l'orage, que le silence traverse à grand bruit. Je n'ai à entendre que ta main qui ferme mes yeux la nuit dans son sommeil d'oiseau. Ne t'arrête pas, le cheval est toujours le feu. L'amour pour jouir, pour rire, ne t'arrête pas. De l'écrire sur la partition du Hortan, sans glaise, sur un cheval sans selle. Tu avances, dans l'impatience de l'amour, pour jouir, pour rire, sans terme, seul à te penser, dans le courant d'air. Je dors nu avec le feu, les mois, les draps de ta main pour me couvrir de la robe que tu jetteras dans le courant d'air, à la lueur d'une bougie, dans l'heure immobile où le désir n'en finit pas, comme une longue route. Anywhere out of the world. N'importe où hors du monde. Douceur des voix, la nuit dans son éveil qui est le temps de la vie.
Comme alors la main peut cesser de battre et le cœur d'avoir la clarté d'accueillir les mots, leurs échardes à la pointe de la hanche, vers où mon regard se tourne, le secret ne se détourne pas de l'alliance, ni des chemins que les herbes tracent, nos empreintes de voix sur la sueur de la cuisse, sur la cicatrice du trouble. Quand la main calée contre l'encolure, je veux revenir au bout de l'histoire, qui encore respire contre moi, comme alors la respiration de la pénombre peut luire, le soleil de la source, ériser les pages, éperonner, dissoudre les résistances, retrouver l'immobilité comme d'antan et ces chemins que les herbes tracent devant toi. Quand je ferme les yeux pour me souvenir, la vie dans la rosée, la roche, et ce que j'ignore encore, que l'amour me rappelle, je vois ta voix, ton visage m'entend. Où es-tu? Parle-moi encore. Il me ferait plaisir maintenant de lire un texte en italien. Soccolo, senza ritmo, l'eloquenza, inginocchiata, sotto la pianta dei piedi, la palpebra, cosce flexus, schivolano i fenomeni, percussioni dell'occhio. Ascoltate del mio corpo il suono del rame, l'alba sua di bruna terra, del mio corpo un bosco sacro. La vita e la carne sono contraddittorie, pulsanti, geometriche, ellittiche, né ali né vocali. L'occhio e il vuoto a tu per tu, mi invorticano, mi palpitano. L'abisso è senza regole, vuota sedia, destreggiarsi delle verticali in orgasmo, lupa del mio polso, collo piegato, del mio corpo un bosco sacro che nessuno dimentica. Grazie.